Yes, ibihe byiza kuri wowe umaze gukora subscribe kuri Mr King Samuel Official. Mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye n'aho uherereye. So ubushize twakoze video, nakoze video igamiza ku bantu b'abakobwa neza neza. Uyu munsi rero ngarutse neza neza ku bahungu. Munyumve neza mwa basore mwe. Wa muhungu we, iyo ufise amafaranga umukobwa ashobora kuguca inyuma, yego, ariko kuguheba byo ivyo ntibishoboka. Ikindi naco, mwa bahungu mwe, iyo uri umukene naho umukobwa ashobora kuguheba, yego, kandi amahirwe menshi yo kuguheba kenshi uri kuri samposa, kuko neza neza biroroshe umwana w'umuntu guheba ico akunda neza kubera amafaranga, ariko bikagora cane guheba amafaranga kubw'ikintu ukunda. Umva neza rero nkubwira akabanga, wa musore uri kunyumva: niwahereza umwanya cane umukobwa, uze wibuke ko n'amafaranga nayo ayakeneye. Ikindi naco, niwamuhereza cane amafaranga, naho nyene uze wibuke ko naho umwanya nawo nyene awukeneye. Umviriza rero mbabwire neza mwa basore mwe, umuhungu akunda kuba afise umwanya akenshi nta mafaranga aba afise. Umuhungu nawe ashobora kuba afise amafaranga akenshi nta mwanya aronka. Rero icy'ingenzi kiruta byose, birasaba ko ukora igihwanye n'ubushobozi bw'iwawe nyene ubwawe nk'uko uri mw'ako kanya. Jendi King.